Hi all, today we can make air fryer French toast. Add some almond milk, 1 teaspoon vanilla bean extract, 1 tablespoon agave syrup, 1 teaspoon cinnamon powder. Finally, I'm going to use a little bit of butter. Melted butter, I'm going to use half teaspoon. A little bit. Next, this layer. ഇനി ചെയ്യാൻ പോകുന്നത് ബ്രെഡ് സ്ലൈസ് എടുത്തു ഈ ഒരു മിക്സറിൽ ഡിപ്പ് ചെയ്തു നല്ല സോക്ക് ചെയ്തതിനു ശേഷം എയർ ഫ്രയറിൽ വയ്ക്കാൻ പോകുന്നു.